Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík mongolbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnore. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surki ókkol. Lebanonor hélaf Israilor torfóttun operecon cúru goijjé hoói elan goijjé. 500 zon Israil ódde Amerikar dalalore Iranor torfóttun gereftari goijjé. Indiyat asé dé Rohingya ókkol címa sára hoctho loiyóre zindigi gorér. Hóboror tofsil. Amerika ódde Israilor torfóttun Iranot hámela solaiyé dé yíanor fúañtiyóne endilla Lebanonor Hezbollah gurufór torfóttuno Israile dohól goijjé dé Lebanonor bordari elaka ókkolot Hezbollah gurufór torfóttun Israilor militeri ókkolor gáñthire target gorí hámela solaiyé dé yíano dehá giyé. Zeçé héndilla Hezbollah gurufór torfóttun hámela solaiyé dé yíanor zoriya Israilor Israeli Defense Force yáni IDF or torfóttuno Lebanonot becá beci luksan óiye fán hámela solaiyé dé yíano dehá giyé. Zeçé héndilla Lebanonor Hezbollah gurufór torfóttun barbar hámela solai zadde yíanor hálot loiyóre héndilla Israeli Defense Force yáni IDF or torfóttuno middle line e hámela solaibólla especial Lebanonor hélaf especial operecon cúru goijjé hoói Israilor torfóttun elan goijjé. Zeçé oinno saidottun Iran ódde Lebanone héndilla Israilot hámela solai zadde yíanor fúañtiyóne héndilla Israilor torfóttun becá beci luksani ódde yíano zana giyé. Yían óiye dé Time of Israel AFP media report. Ehónor thaimot mazé Israil ódde Amerika héndilla Iranor hámela solai zadde íinor hóbora hóbori ókkol Israil ódde Amerikare thaim mutabek Iranor bútoror hóbor ókkol dedde héndilla 500 zon dalal ókkolore Iranor fulice gereftari goijjé dé yían zana giyé. Zeçé tarár hóbora hóbori ókkol loiyóre héndilla Israil ódde Amerikar torfóttun Iranor zaga zaga target gorí hámela solaite cúbida ói aiyé dé yíanor fúañtiyóne héndilla ehón foijjonto 1300 zonor beci Iranor sádaron manúic ókkol mara giyé dé yíano zahér goijjé. Yían óiye dé International Desk Report. Myanmar Arakan State or bacindá Rohingya ókkol Mog bagi ódde Bormar zalem hókumotor zulum ottasaror cíkar ói héndilla Arkanottú baáir ói foran ódde iman basaibólla dec duniyait sáhara loiyé dé asé. Zeçé Indiyat sáhara loiyé dé mozolum Arkanor bacindá Rohingya ókkol tará Indiyat lamba thaim foijjonto rifuzi boni tákileyó, lekin taráre Indiyar hókumotor torfóttun rifuzi hísafe mani nolodé yíanor zoriya héndilla taráttun háite loite muckilor hálot loiyóre zindigi gorá forer buli hoói riport goijjé. Aró héndilla zeçé Rohingya íinore rifuzi hísafe mani noloileyó, lekin tará baáire neeli ham horos ókkol gorí nofaredde yíanor fúañtiyóne héndilla ham horos goríbolla baáire neelileyó taráttun Hindu ókkolor maiddóror cíkar uwá foredde yíano zana giyé. Riport mutabek aró zana giyé dé héndilla baáire ham horos ókkol goríbolla Rohingya ókkol zaile taráre Indiyar fulic ókkole bekanunir sáñte dóriyóre taráttun thiañ foicá ókkol gunári lodde yían ódde héndilla taráre ziyólot bon gorí rakédde yíano zana giyé. Yían óiye dé Indiyar riport. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Tribune hóbor sóiya, like, comment, share goróya onorá beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.